ibu ngaturang. Sengkala bayu nila kadepokan ibu nih naik diolas. Wagong inaran kayon-kayonan dupu. Sokati bos ido anak lingkir nampunan itu irago kayonan lo pun api kuentan. Tidak amah ngalah amah onyang. Sepa nangken paman. Kenapa ibu? Oh, di subane mau tiang anyot di koding tengah saudara. Pang misi amun kena ibu nih, amun kayon ibu nih. Mapan berana nih sebeliu bakat tampi. Angon ibu penaur berana. Oh nejani tiang pang madan Larasati. Suat tiang madan Bedawati. Oh. Amat dua ibu dah dina tua. Demi mendapatkan harta ibu menghalalkan segala macam cara. Oh, jadi tiang oren ibu berbahagia di atas penderitaan mau tiangnya gitu. Berana nih ibu nih nyuang. Masalah hati yang nenam padang. Aik rado. Aing dua gidewan yang ngerasi. Apa mawanan ibu melaksana buka keto kapening dewa. Wet sangkaning sayang ibu nih. Marak kapen ragani dewa neneng. Do mawanan ibu melaksana keto. Do yang ganti mau kidewa nih juang kapen Prabu Kolang Kalingin. Idewa kedadi apa? Kedadi cek-cek lang batas ini dipuri. Kenahang nae. Kanti lantas ibu nyakit tadi. Kanti lantas ibu berat buka kene ulian kegen. Ulian ngenahang ragani dewa nih. Bang Presiden dari rabi nyengcengang jaga tidur di Kolang Kaling. Kita kena ibu nih pantawang itu. Ah, ya namonto kanti berak menjedut tidak ibu. Dong. Yen wanda dados anduk aku irengan paus itu anak kelinci. Kumanti bang kerja jaga diri. Benar paman. Tiang sampun rumaso. Yen sayang ibu nih ken tiang kan ada jalan tiang aja. Bungah kadirasa tiang mau pengange meliah penajang-ajang sakwalek kena tiang akan terima bu. Lenengken gane orang tiang kan bu. Dojo keto nih. Lantang-lantang dewa ngabo kena. Wila-wila nih senjero nengat nyana nih dewa. Nggih, kalau sapu disangka ning sayang ibu nene mediolas. Kalau kene punah engke. Demi ibu nih karena sorga berada di telapak kaki ibu. Ini dongos nih. Nggih. Ya ngerti ken perjuangan ibu ngerti dia ken kayen ibu suaka kakene nyen bu. Engke. Yen cara masa suwonane nyen. Kenyal tiang kadija nyen ngidang tiang kadidu nyen suwon tiang yen sing tiang ngidang nyen do tiang pleng nyen nah. Bojo pun awang otak tiang nak seng angin seng kau kene. Yang di benangan kedo nedo naik sengkangin sengkau tegang otak dewa nih ibu harus selalu ada di samping tiang pet konslet otaknya nyanan bocor rahasia punya iya nunuk itu sing nyanangi dewa sumandang sayo ijo jo ibu idewo ado ibu saat maku pewayangan dewa nih ijo ya ibu idewo masih ada doi dewa ngelen-ngelen masih malu deh kaki malu masih malu mau naik kewala sang sayo masih kayun gelah. Ngawina? Genundok yai cening ke keto na nyam-nyaman sang sengkangin sengkau. Jani ngorang irengang nawang binyang sing langsung orang kengken keadaannya orang yo madane Bedawati lantas. Kena jani kengken matur na jani paman. Bang yang yagung ladu wagung. Suanto kedua enten kebang-kebangan yagung ini kuaturnya anak. Ireng niko Bang Daneng ngejantan ngaku bet. Radene paman ngelas sepelane mau tamu Bang Presiden ceneng nyatetag di benangan tone segitu. Iwalo pangide gelah kapen pagodan paman. Aye. De pesan paman Kleman. Yatno paman melaksana. Ya ning kanti ada nanawang. Apa beni panya? Apa ben pengabeh gelah dene dipuri. Pasti ke panco bayane lakar depu. Sing je gelah sing je paman dogan kayang purin ini bisa wuk. Bang yang di tiang itu ada sangat begitu. Si Roy aku mendawi ladu daduning
Ken kedua kan titia ngelarang badan destian luar jano ngelarang badan penangkap jak peragang bagian peragang. Yen gedong melang. Lautang paman berjalan. Lalakar ngantos dipuri. Ini sabun itu dulu. Ini bukantin Agung dadi nasuke. Suryakon. Iya Jani aduh pipes satak. Agung kenyuang kerbelah. Atau dari keburi sekel jak peragat kaya. Ajak ngai Swastiastu jet Bang Nyamoe. Ci sing bisa ngejangkit. Menjo nak jangkit dari nase. Woi, Poh, di PKB jane jek rame kuliner. apa Kuliner, kuliner? Apa tuh kuliner? dagang-dagangnya mekalu ah. Ada dagang sate, ada lakla, Woi, ada nasi goreng. guys. Dagang apa nih paling setia ken kurenane? Dagang lakla, dagang sate, dagang nasi goreng, dagang apa nih paling setia? Nasi goreng, Sing, dagang sate, sing, dagang apa? dagang bakso. Oke. Men apaan setia? Iya, dagang bakso coba aja pikir. Oh, mungkin lais yo dagang telah dagang nih. Pasti umane pendol dadua untuk istri tercinta. Ada. Ini baru ya nih. Kada jang sing kemol aku no. Tukang apa nih paling belok? Ba. Tukang WC, Tukang WC sing. tukang bangunan, Hei, kauker, sing. tukang apa? Tukang cetak foto. Kalau kita, Coba Ci ke tukang cetak foto. men, 3 kali 4 berapa? 1000 deh ya. benar nih? 3 kali 4 kan 12. Oh, 3 kali 4 berapa? 1000 deh ya. tuh artinya ya tukang tuh paling blok tuh. Dagang apa nih paling nekat? Kak, Nekat. dagang apa paling nekat? Gang copet. Apa tuh nah? Aduh, dagang gas. Dijual gang gas paling nekat. Coba di Kintamani jalan turun gini. Gas, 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 gas gitu ya terus. Benarnya kan rem kan. Oke, gas. Nah, cang mau dagang keci. Apa? Pas ya ke jalan ini pung dagang bakso ada, dagang gas ada, jadi di jalan ini ada bangken cicing. Penjebangke. Nah, udah pusat saya dagang Aduh. bangken cicing, bangken lelipi, bangken siap, unyang mulat do, ada pes 100. Apa cuma si malu? Bes. Sing Apa? Bangken. cicing, Pakai cicing, ke pakai lipi. saya siap, Oke, siap. unyang mulat.
Benda ada pesing pes mak si malu. Sing Apa? cungu. Lo, Amat bos ni pakai bibir. Tak malu. Nah udah jadi ini. Ada bamang lebarnya 20 meter. Begitu. Kata mekecok ke meter. Pangkudo yang mekecok. Penyedang lewat bamang. Bang dua aso. Sing. Iki mah ada lagu paman 200 meter. Ada kata mekecok meter pang dua aso. Sing. Betul. Cepok. Begitu. Sisanya ngelangi ya. Jang. Aja Sar. Ya. Jang kirim surat ke tunang ya. Wih. Surat. Kayaknya bunyi ini. Surat cinta. Paco Jang ingat Jang bedik-bedik. Beli komang apel yang ganteng. Wih. Kau tak ubahnya bagaikan Jalaluddin gitu. Aku persis seperti Joda gitu. Itu ya. Cintaku di langit Taj Mahal. Wih. Itu film nyangan. Kalau di Mahabharata kau tak ubahnya bagaikan Krishna, Ramayana, Sakuntala, semua judul film India. Narayana. Angsoka. Asoka. Angsoka orang. Asoka. Asoka luar biasa, gigih berjuang ya. Meskipun penderitaan dia luar biasa. Menderita nih. Sakit walok ini ya nih. Len idago tugas du di pos raman. Len jani di nini. Cik gitu. Di subatnya rago ada di puri di pos raman bidan. Sing len perbanding nih. Yang di pos raman penuh dengan kesejukan. Ningah munyen yah ngerici. Kedes nguci, munyin pindakan. Itu ada damai, betul-betul damai. Yang jadi bara ke kota. Aduh Dewa Ratu. Pules sing man. Tinggalan tengah lemang kerewang gitu. Ungkep dan kadi-kadi. Pules sing man. Itu perbanding. Jani tadi ban kene pang do gitu gerwang-gerwang ngarawak-awak. Itu. Nah. Mungkin hal terjun di dunia narkoba tuh. Begitu. Awangki narkoba. Benar apa? Narkoba. Niatmu akan rusak kalau obat berbahaya asumsimu. Niatmu akan rusak kalau obat berbahaya asumsimu. Itu artinya. Ini seduri asumsi, tahu asumsi? Asumsi apa? Amah. Oke. Itu yang obatnya berbahaya itu amah gitu artinya itu saya gitu. Oh, Mbak. Nah, kejarnya di hibur. Hibur? Wah, betul-betul hibur ya, Pak. Jadi khasiat bidan merewen, jadi rewen. Benar. Megendeng kena aja ya. Gendeng apa? Nah, gendeng nostalgia. Gendeng anak-anak. Nah. Bangun tidurku terus mandi. Cing ora pakai sabun lah. Duri nih, Cang. Tanggung nih. Bangun tidurku terus mandi. Pakai sabun. Jangan lupa menggosok gigi. Pakai sabun. Ini. Pakai sabun terus. Bukan cing oren pakai sabun tanggung ini kayak tuang cicang. Bencang beli. Apa orang Cang? Pakai odol.
Usut sabun. Sok gigi pakai sabun mengap bungut dah. Jadi apa orang? Odol, pakai odol. Nah, Bangun tidurku terus mandi. pakai odol. Kingkin nih. Di Usahain suwut kau dia pakai sabun odol payung. di apa tuan sini ha? Kingkin jangan leh ini. Pakai sabun, Pakai sabun. pakai odol. Odol. Bangun tidurku terus mandi. Pakai sabun. Jangan lupa menggosok gigi. Pakai odol. Habis mandi ku tolong ibu. Pakai sabun. Kingkin nih. Baci sekolah di TK sing lulus dia. Kacang goreng ini, kacang nuwut temu nyincipin kang boleh pakai sabun, pakai odol. Pakai apa bro nih? Mekedap goreng ini. Nah mekedap megendeng nah. Kenap odol sabun. Goreng nak nyamu belum? Yo, dia pedih. Sing marah guys. Jarinane lekaruang pupuk pasang sinarut gending. Teruker di jarinane lekaruang pupuk pasang sinarut gending. Ngiring matembang, ngiring sareng mesola, ngiring matembang. Luang cideng igal, cak bingung cak ada bon sipah cia. Bersipah casing tu kita. Apa? Bentuk cah. Aduh, bebe. Casing mau keluar sih gitu. Jalan tangkeli do Agung. Raden Kecamangsa. Ini pernah hidup nak. Nak. Oh main. Pasir runtuh. Boleh ngiring padu ke Agung. Saking suwe titiang nentan boleh ngiring. Saking mulas tiban tan boleh ngiring. Nuagat hidup. Nuagat hidup. Yes. Tidak bawa kabar mati. Tadi arsaning tarulateng lihang ayam-ayam labuh kapat. Sapunika weati manah titiang. Boleh tangkil ring ajeng palugus cokor ini. Terus. Nah, man, yang Belah masih merasa ngayu babil. Cian makawanan, tapi kemawinan mapan sebab peragat una saja majang dengan nak seride yang begawan ini. Ye, hidup subra pekulun mabiseke resi di bio caksu. Wah, mekenapan saudara maning angaworat kepaice mekadi aste berate.
Panca dasa pramiteng Prabu, panca dameng Prabu, makanya wah raja niti ane lenan, wah lah makanya pangside raja pasti ngawak-ngawak, pangsi ngurip ipanya anggon pelalianan, Patut. pangsekan, Nggih. cek ada paman. Kalau ngamel jagat, wenten kegamelan sane patut. Oh. Paman ingat kan asap beratane, Nggih, luwere Indra Brata, Yamo Brata, Wisnu, Brata, tapi asane Chandra Brata, Surya Brata, Kwera Brata, Agni Brata, dan lain sebagainya. Ya nasa punika mangkin titi amatur yang ngapel wo cokor dewa puniki wenten wo canan itu yaji mang dene tangkel kocap yen api wentan. nah coba sing kawan, lan Nggih. apang sing raga tempal, tekin pikasan ocan nak ringser, padat angge ing jalan. Nggih. Wis. Lurus. Tapi ya benar ya mon benane nak beban yang nih. Ane ranang bebane napi. Yen keto aja bawa si Bu Agung bepastika beni. Nggih, Gelah jani suwut madang Dedawati. wanta patut pisan. Bu Agung istri dia Larasati. Kengken ben ngapet teng nih. Nah niki sampun yen dados antuk tidiang pengyak mesep nang kenyem napi bedek ngajak ide dua agung istri Larasati. Yen kanyang bahasa hidang identik bo. Tapi yen pejalan tadi asane ben Nah, ngurubah. ngan coba. Yen mau yang biasanya nak menjalan nak kene. Jangke jet nih. Kengken carane yang Sing mangkian menjalan. coba ini kata dewa. Mancankan jang itu miseng jang. Man ampun ya kenten ampunan ketuaan apa Biasa kan orang ke Larasati nyep etika bahasa dek beni sing itu. pengmanis. Kalau yang kena ngidang ya yang mah Inget. karakter sing nyabo gitu nu. Ya coba kemantan jak Dino ne jani kone beli lah karao bi. sana mangkel. Ah. Yang sampun kenten becek kan Iya, agak Mi. miring kudian no paling macam mari dewa. Cokori dewa uning reng warnane de dua gong saking ayung pura. Warnane Nggih. Dadodanane done aso-aso. Nu ya gitu nya. Oh. Kat. Dados Dagang galon nih. Adi mau badeng, Adi. sirup mau aduh. Weh, bro. Bro. Jadi saya orang galon. Mau badeng nih, bro. Adik mau badeng engken. Aman siapa orang galon? Mana pun galon ungeng. Kita Kami ini, Bo. Nih galon nih. Misi kerang cenik. Aduh. Bangsa. Aduh, memeh kadang canak gua mati beli bu. Sing Ternyata nuis Nuis, dong. Dok. Ingat Dok, kok. ingat pindah tuh. Aku Terus- saja masuk bareng kok. Oh, masuk barang. Apa anda nih malu aku dapat ada cucu. Kan anak kon cucu ini. Ya anak aku neng. Beli nang lah cucu. Ya. Ah. Lah cucu lu Adik bedi kelas 1 C, kelas 1 C, kelas 2 C, kelas 2 C. kelas 5 C. Adik Joh. Kau nyang di SD Oh, kelas 1 yang kelas 1 masuk. Yang saya atang ke kelas 5 nya saya masuk. Kelas 1. Nak ya jajah ya masuk. Kau nyang kita muda teh boleh DDK kelas 1. Kau nyang matang jadi
udah bonek kelas 1 perah jelek perah nih tuh. Yang saya ya ada ngoken kelas 5 nyak saya masuk. Oh. Kena getak. Manying. Oh, na marah-marah kelas 1 mula gitu. Marah-marah kelas 5 ngaten-ngaten. Oh, kelas 5 ngato-ngato. Balik kelas 2 aja ngoyo. Ini kelas 2 bareng ya kalau ngoyong di sisi. Ci ngurus cucun ci mondo ge repot saja. Mencang to nya ngatah, cang nek ngatah sayonya. Saya nya masuk aja pandek ke naseng nih. Beli apa lo? Udah serago SMA kadang marah. Oh. Beli kelas A, dan kelas B. Nek sing ten bekal masuk. Terus cangket udah gak kanden. Ingat sih, waktu beli bakso tuh. Ini dampak. Terus satu mangkok berdua kan? Ini itu saya ini. Ingat nih tuh? Ingat. Udah senar bakso tuh. Kan udah pendal ya. Udah pendal ulang tuh. Ingat sih? Ingat. Kan beli makanya cicengnya. Kalau yang ngaleng bumur cicengnya teko. Ini beli cucupan. Mara kecos pendol kadan jemaat ten pedol tiangnya dah dua tuh. Pendol bakso maksudnya. Bisi pendol. Ogas bajang Bruno dia jayang engke sana ya. Dulu sarwa, bajang dulu len. Engke. Senyenang orang kenalaten beline. Teman nanti ya nih ya. So bilang matemu adi jak makan. Apa ada kena hadi tekening beli nete beli anak nu taruno gantan. Adik muda. Awak bocor banyak sok banyak orang rumah gantang. Aduh. Hah, toleh nak kulit cibek kakak. Aduh. Ada beli salah nampenen kenyir anak. Basan lodek dekadena basan rujak. Marah kedek dekadena tiang enyak mudah tanpa ji gampang uyah. Pih engke. Ngaleh nak loh jani. Halo. Di jalan Jalani. saja yang ngaleh di jalan ane kengken aleh beli Ada luong? ane luang Au. ane bajang Au. bajang seken Au. Neseng 50. Bang nek gendeng berarti naik. Gangsal tidak mau joyo. Yo. Yen beli ke mang apel mare ya. Tok. Aduh. Niki ne ngeplen niki karayu dia ke. Orang teh ngeplang pun. Yo aja langsing. Gede. Jagi bulan dijabuin bali mengalir. Jagek sekadi bulan dijabuin bali mengalir. Kulit kuning gade alise madon intaran gaenang kena bali budo paling kapenik adi Udah beli bagas debesangan ngajak dia. Udah beli bagas debesangan
Gak ada. Gak. Ado kendo to ngado. Yo munde betuane tak kala luas. Dot niki. Kanyamadi. Kadang kedo tuh. Kedo mula. Kanyamanis adiknya ngelahan. Kumis wali sirane noena. Beli adik ngelahan. Tiang balik kuasa lan gelakang bareng gumanti bagiya. Do kan geneng nih zaman dulu. Kang Makejang masih ngenen sih do zaman dulu sih. Ke Bukit Jati meli celano. Artene Ke Bukit Jati meli celano, meli kain ngajaleran. artene Yen Sayuwati Adi Tresno bang beli agak boren jang buangnya cuma. Aduh. oh kuning lah beli adi tiang lahang jadi lah nemu bagio kada kita gede kesan Jani kecanya ngigel ngejak Cina. ini sih Terus joyo. Niki madang puber makere bangke. Bang. Bang ada bakal ngebangke. Yani kan, Man? Beli di Surabaya. Beli film di Penebel. Artinya Surat nih memang gaya. Kulit selam bungut tebel. beli apel di Pasar Kodok. Beli apel di Pasar Kodok. Kan mau badeng tuh. Di Pasar Kodok kan beli baju benarnya. Beli apel di Pasar Kodok. Mang apel cara godok kan. lawan Ah, lawan Jadi kene Nana. apa bang kene? Kawana. Oke. Di mana perempuan dilecehkan, di sana terjadi kehancuran, you know? Yes, I know. Sombong kan Beli semangka. Apa deh orang? Beli sumae. saya mau bunuh Buah semangka, buah kedondong. Nggak nyangka gue manis dong. Buah semangka, buah manggis. Gak nyangka gue manis. Tawang nih. Ratu nung kaya. ini orang nih Nyen. ini orang nih Nyen. Bro Ratu mau linggap Sing. Kurani Jalaluddin nih. Ini Ratu nung kaya. Tuh Jalaluddin. Belen janda. Elengang. Segar aja betul. Pakai nggak? Gue segar. Eleng tapi. Dia nuneng niki sira niki. Dadi mirip beno. Kemudian mau jalan, ngeraskin bungutnya. Doagong Larasati elengang. nih pasal Larasati Nyen kok kadang beli. oh itu doang Larasati tuh nge Larasati ya tuh nge Duh. Laras beda lati. Larasati Atuh dua bang Larasati. Iya. Ye, ngundok kene kok bantu tuh.